सोमदसु कॉलेजता नोंदाइरेंबग पारिका सुटी फंगबदे चेलाई तयालग लेंबगसु उखा अमदा फमग लेरमी तयालना ओय चरांकुफा हराउन लाक्चरीदु कानबु करिसु फंगोय लेंबना हा कबुई कयवा नतु लेमंग कांको असा नुंसा मैनग्रंग मुत खंगटेक टेक प्रो नतु कॉलेज लाक्ते नोंदाइरेंबना ए कइदौबुगे ngaraang di chatkani haikhidaine pura puri phattaba nupine khoidu golangkhalidai ngasai da su hairine chatkani lakani lembana langkhalu chap manai case khorimak ko ai khoisu lakte parina kamai to bunu khangde mi na koi bunu pidi mawana pumen hele haine status kasina imai pema lena bangakta mitse usilaga khangi nupa ko vanina kalakpa saksaba pokanu di yade to nongdai rembana ई हैगलेगो ngasidia mayum chaluni lanchen wana chalu so haigena laine nangna chatladi ma kananu karino mayak sengna khangani maithong fajara su ha mina sokna samnawa tuka chanav nupini mane makuna makhut charoi dabi mo maithong du karem navagi maung matawul laka nongdairem bagi mangda leblare nongdairem wa lanchen bagi wahai duda makok mamai samna handawa wakhal singbulama makok tuda khangchong chong thore yaifava amuk phut phauji lei nongdairem bagi mitmang duda lukham du makun nalaka yam hai singna ngangai ai bu haijo hairadi ichan se sokna samna davana fani maramdi nangi apokpi namagi sagai khoi munna khangi kaisu chanaroi nangna khangliwa uriwa ichan gi saktam su mapal thonggi leiteng machu sangjinwa adu khakni manung khutna karisu khangbanate upsilaga tarivu unadu longthoga muktang yenglagadi naha khitang safagani natrabadi ningam oibu nongdairembana maramdi poinauna maram haibu atai karigi oiruni ichanse miniam tukat chanawa hangoinava nupi amane tayalna nongdairembabu sagal laktuna hairap tunglomda chingthai aduga mana chakhalai lancenwa yaifawa amadi poinawbu punna muktang suklaga yengi aduga wangangbase khantharaga nganghani migi fatanawa ngangbase kari nungaite miwangang na vibe nupi gi mathawni nupa sin nupi sin yansinagano maduna karisu kana fangoi parisu tayal gi manak lepai aduga tayal gi lengjumda makutu thami migyengdi ahum dudani natik na thongna leiradi ichan gi thamoi khudum chalu yadro namfu safuna nungsi phangani kaidudi khalunu kuine chaloi kaisu oiroi ko lembadi itap tap kai lanchen wada yingi aduga hairi lanchen wa thainangai nupi singse yam panglingai singlasu namsilaga thambiringai matamdane nupa na khuding sokradi imangani sujaningde kaina taret subi oirasu leminaramido adupne hojing matam sidadi maha berani ko macha ani hum surabadu natana amada paliduni masini nupi gi thamoina yakidradi hojikti nupa ikhoise ingba yam lurabani kijadro chanavu chinjak senavu firo tumfam nungfam thavak chathok chasin nupina loina sembi saviraga nupa ikhoina nungaina chadoini setoini tumdoini chattoini asidabu moina ekhoi hatpase laikhraba ichana nangse okhak nungsira moidoini yengo high school matamdagi sangjarakpane haidai college matam si phawwa naming thabidridni khalowa nangna namdana lawre khalasine ichana nangbu irai laina hatpini lampanghen henoivo arembada khangu thakna punsidu tatkani namana pana na tomta pokpa oiramo pamuido ingna tapna onkhalaga nganglakpasida lanchen vai fewa boinaw ngaklup tawi thavat kakthalaga loina thupchalaga ngangbadona tawwa sina kari haiduino khangde adubu hodong mai panvanina nakong yeta taraga oida phawdokhi second ani hum fana chatte thoina onkhalaga lanchen wana hai madu fana oirasu nupane ise darga tade ikhut puchalabadi aina thokpa loina gani maduda noina wavidau leite lembana theory chamana dro nangna paliwa nangi theory du nupa amagi panpham thokpa theory ni adum haina chapmana na nongdairembana su palamagadi kamdauba nangna nasini irei leitadana nongdairembuda ichan gi fattaba haibagi kanavasna karino lanchenwana lemba nang halwa gumbani minna fawwa kan yengingde aina wangang na pamlibse nongdairembagani lembana
हलुवागी थौना फब मतंगसु अदुम लेबनिदा फोंग फोंग सारवा खांग मथक्ता मैसा खांग ngamba हलुवानी काउदो फै याइफबना मसी याम खुमदौरी दब तौदोगी तौरे तयालगा पारिगदु मुखाइरगा याइफबबो खारपने येंगे अदुदगी याइफबसु तौसिनरगा हंथखि लंचेनवगी हु चेलवा वहाई कयादगी ngakthoknaba मखोय अहुमगी तुंगदा चिंथरुवा अमुखना मही माय कलवा लिन अमोम हेंथोय थोइवी अमदी फजविगी मांगदा तानब सिंजबगा चप मानन थोकले नोंदाइरेंबसु फट ओंथोई मुखाइनरिवा नुपा खैदुसु पुलब नुपीगी खोंजेल तारकलिवा अदोमदा येंगनरै हेंथोय मखुद अनिदु पुनसिनरगा करिगुंबा मा साइरगा नोंदाइरेंबुबु नोंमी येंगलमी मिटिंगदुद नोंदाइरेंबा ngakpasupoi करी मोंगनोसु खले नहान मखै माबु उबगा मनाक्ता तपनप सिंदुगिता तौबनी अदुबु ngasiदी मची फाववा लेंगतना लेख्रे हेंथोयना ngakpra ngasi egi मोंगसे मसीनी पुनसी ngasi नुंसिरंबा हयेंग मिराइबा हयेंग मिराइरगना हंचित नुंसिनरपा हौजिक अफबा ओइरमदसु होरेन फलक्तबसु कनाना खंबा नुपाना खोइसे नुपी अखोइना नारेंग फजना हुटलगा खुदोंबी मतोंदा हुरु लेथतपा ngami नुपाबु खुदोंबिना लेथतपा ngamdaba नुपीदो मसाना वाजब ताबनी फजविना अखोइ वाजरिसिदी नते अखोइबु नुंगाइबु चिंगदोइरो अपाम नुपा मखैना खुदोंबी मतोंदा मिटोपना लोइना उंगथलगा थमख्रे थोइबिना मीनी येंगदसु तौंगंबी अफाउबी नुपा कोइतान तानबी ओइना उबिबा संदोकबिबा हेंथोइसे नोंदाइरेंबना असु यामना मिराइबिरिबसिबु इकाइबा लाइमा खंदे तिनसिनबसु गोंगाइनी नत्रो हेंथोइना माने नोंदाइरेंबुबु वखल खलनबगी मवोंगदनी मखोय अहुमना nganglisakliwa nongdairembsu lancenbagi wahidagi poglakhibu wahang mayam adugi paukhum phangjadringai nupi ahumsigi wahigi lanpung mana naglure chapyungna lepi karimata haide tingak maithong loina hanjilaga henthoibu maru oina sangtrik yengduna lai henthoi tapna nongdairembgi manakta changsilai yam kalak penbagi mityengna nongdairembu huttuna yengi nongdairemba ngasidi henthoigi mityengdagi na thairude sangtrik adum yengi hentoina nongdairemba nangna ibu asukoibasi ikaiba piduna tathiduna talakpani hanjin kalak mangda chang tahan biduna lakpani nangna ibu asuk yadribase karigino ai sakthi basunate lanthum wat basunate sagaina tai khutkan pangalle yei isingsu matik chana haijari nangna ingonda pamdribase hainadribase karino aisu khangdre adubu nangna awafamda tabadi ai yengduna leiba ngamoi maramdi ai nangbu thamoi sengna nungsi nongdairembuga henthoiga makhoi ani mit kuptana amana amabu munni yengnai michana na yengnai haibusu yai adubu henthoina miting du fatna thaike nahan makhaidi nongdairembuna hana adum na thaibani adubu ngasi makhoi ani onna tainare lanchen ngakche henthoina tawribasi kari karamba semjin sajinba mawong matawno khanwada henthoi mangaka paitharaga haire yamuksu nongdairemba aibu nungsidrabasu aina haigedoribu wase loiba fawbudi tabiyu nongdairembana kari karambu wano tayalna nongdairemba nang ngawrbo chasilo man ngangba taba hunade afaba amata masina sidagi thoroi jingnabu khonai adubu yam thajada mawongda nongdairembana tayalna mabu jinglibasi yaramde tayalgi khut lawthoklaga hanna yenglakte henthoi dadum awoinana onsilaga yenglai henthoi wa makhatasi henthoi mapukningdu khanga harawu pukche nongdairemba nang samukta khalu oktraba nisa chaba afabu wakhal amatta khandraba nupa amana kayam kuina nupi amabu nungsimit yengna yengduna thamba ngamgani nongdairemba achambanate henthoi kotkhalakliba wahigi kochi asi lanchenwa amadi ichengi maram soidana oigani adubu sakfam hongba tawde henthoi bu makha chatharo haibagi ingitta tumina taduna lai henthoi nupa aduna kalak khamanbagi mayaina nupi adubu manghaloidra natraga pambay ama hekta sijinaduna mabu pharam loidra ha adubu oktraba lanchenbana ichan bu khak nampu safu phaduna loge natraga manghange haiba khande matamasu kuibase laikhom somjaduna mirai virabasu maaki khanna senajaribani tayalna madudi nangna sunongdairemba senabaga manadro henthoi
Manade, Aidi Nupine. Aidi Apamba Nupada, Laning Heduna Labor Kagyade. Lanchen Babu, Itan Holaga, Maki Punsigi, Kudong Saba Mayama, Lowy. Nong Tarembana, Matu Karamna, Parina, Nong Taremba, Karino Nanga, Sinupi Sigi, why Mayamasum, Targale the war. Nong Tarembana, Ta the Vaya the Vugini. Hentoina, Kari Lewa, Toxin Crava, Nong Taremba, Hentoina Sumat Kibuga, Manade. Nong Tarembana, Hentoi, Itan Lanchen Babu, Kudong Sava Lowy Hadivisu, Kadai for Wutume. Hentoina Makatare, Nong Taremba, Ichan arrival Pinate, Mapal Tongda, Athot Ameng Wayne Uravasu, Maha, Tochade, Makut Masasangi, Lewatinwa, Mahisuna Paibi, Laisabi Amani, Maha, Nong Taremba, my tongue comes to Sincre, Dayal Mankai, Parisu, Yarwe Kali, Lembadi, Mong Hadana Maglepi, Hentoina, Lanchen Babu Mahagna, Mahit Hajinduna, Asukui Vasi, Sananingu Monda, Sanaduna Laglibani, Lanchen Vanafana Saurabasu, Mabu Sokpa Sukangamde, Adu Matam Chupada, Maki Matung, Coin in Ahli, Lanchen Ba, Minaki Nabanupadi, Sak Pajay Matik, Nupa Mayamda, Irang Tawi, Michi Langtai, Mayam Ama, Matung Inavadu, Lanchen Bana, Nakali, Coining Bayaurasu, Adum Coinava, Ta Pade, Maram Chatuna, Adum Toknakini, Ain Hajin Manate, like I the Suhango, Mabu Panamata, Nangnatabani, Luna Lunatinariva, Sanatoi, Jantoi, Nungsi, Mokogi Imunasu, Ichel Buyade, Gariki, Mahi Haibi, Laiwas Hanabi, Laisabi Webagi. Nong Taremba, Ningbakankai Kipugum Paure, Tayal Hoisu, Wakal Kantare, Ichel Nomata, Jantoi the Lakba, Tengnade, Aduga, Jantoi Sunomata, Ichen Gida, Chatli Haiva, Suktam Tamde. Toivina Tokna Kibanupa Ayambasu, Lemna Tado Kiva Amatanate, Taptaina, Lokopia, Lokoklaga, Tado Kibangagani, Maku Hude, Makatana Loktopa, Yaroi Kanglakanda, Tok Amamuk, Onsin Kidoini, Nupa Singadunasu, Mangonda, Wayamata, Ngangbungamde, Karina, Maki Mahina, Uchai Silamba, Machin Men Silamba, Pazabina, Mahak Napamjava, Lajeragi Kanbanupa Tengrabasu, Mama Mapana, Pamde, Aduna Mabu, Tinangang Kiba, Tenkang Kuding, Toklabani, Maki Manim Ugadorivi, Amanasu, Kopak Natakrabani, Ikai Machet Amatapok Dravi, Nupi Adubu, Hojikti, Nangonda Mo, Tasin Kopjinduna, Nushiri Badubu, Nokta Bangamde, Nangse, Panasing Kanbani, Adubu Makatara Kidre, Lake Toga Lake, Lanchen Badi, Mapunindu, Harauje, Nokfetoje, Kazaidu, Harabugi Maitona, Mahut Kangsin Sinki, Hentoina, Makoy Aniki, Fajarava, Lantanava, Poramama Yale, Maru Leva Luna, Kosila Kadore, Kangjerakle, Ongdarembana, Hentoi, Nakoi Humna Haribu Kumba, Achumba Sengwa Kaniko, Hentoina, Nang Naikugi Wasi, Tajage Tajaro Heavy, I Kangdre, Ichan Harivin Pisa, Maha Apaubi, Amaibi Amagi, Naiton Pukchabi Machanupini, Tayal, Pari, Lemba, Mayakai, Nongdaremvasu, Bisum Kamsuk Sui, Makok Takta, Langam Sangam Drava, Nong Laina, Akak Arau Kaluinana, Haitarak Pugum Toklare, Hentoidu, Kubak Ani Takne, Taja Moongda, Haisingna, Hu Chaivudu, Makachatare, Makogi Mamadugi, Maram Chatsu, Mipum Kuding, Munna Kangbani, Haikraponi, Pangtalak Tahanba, Atat Akam Lake Dadum, Makoyum Sida, Laito Tinto, Dauduna the Lake Krabani. As, Sinsina Paningre, Makatavati, Nasana Tizero, Aduga Simasu A, Choktok Hibige, Ine Kusumna, Ichan Buyagani Hibasimati, Oitoi, Ine Magun, Chapchana Kangi, Ine Kaktanate, Kana Matana, Mabu Machama Wininglo, Madam D, Madam Chatumde. Nongdaremva Mitcheno Isili, Maya Krakrakchi, Masadu, Taktaniclay, Sounding Lavasu, Pudokam Laitava, Dina from Kang the Vagini. Mayum the Natraga, Kanasu Laitava, Mafamada Oiramba Tolavadi, Lau Kongduna, Masag Asau Pumba, Fondok Lamba Yavani, Adubu, Mirak Oivanina, Haigat Liva, Asaba Ipumba, Ngamna, Antana Vuhona Rivani, Tayalna, Nongdaremva, Sasilo, Lanchinvana, Chat Purichalo, Ado, Naran Natum Loidringai, Mabu Quirami Haivagi, Mingchet Hidringai, Ima Babungi, Mai Kudringai, Kari Karam Tosige, Kanta Horosi the later. Achop Aringwanaradi, Adungamina Gesu Karisukaide, Tan Charadi, Barial Salaposu, Yaribani, Hajeribanupido, Nupayam Koivanupisa, Kaya Kedode, Hajeriva. Asi Hairubagi, Hore Numidang, Ikong Ikut Setuna, Hatok Pidambasu, Kanana Kangba, Tawai Satok Sachinsu, Yam Hai Ribani, Aranbra Chumbra Haivadumadi, Kangzadre.
ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯖꯥꯅꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ huran chintisu adum tawbajani ichanse thaina sanaga lik huran bagi wathok su lekibani nongtaremna yare lepo phingna chatki kanasu horumdana gari pai khai thodokki tayal pari amadi lemwa makhoi humsu nungsa thireduna tanakhi henthoi galan chen bagadu changsinai khwang metuna mari dugi matau yenghawi henthoi kap ki khana kapadi pana ba kapata bani masida pandrabadi penjadre ahen belau sisinaba tabani lanchen bana nangsu fana haisingna pan khlai ni ha yai film gi wari iba yarani hojikan web series story myam se tawsiro asangbu khuding ai puthoke boinauna ai hero kum hobu yabrenge yai favana nasak puthi duga boinauna o sak thirasu se chaba leire lore madune mayamna hojik pamnari se khangabo yai favana nanga iga si sak phajaba ine hendro aduga set chabasu aine hendro chana na set pa ha thoibina yare animak hapu ngakta phajavina animak pakte peti chumna phaba hite munna khangi ko enthoina ngasidi nungai thokpa yai ko lanchenwana yai ne ngauthok sing asidi achangbu khuding aige anidu munni yengnai aduga nokminai somdari nongdairemwa mit ngang sangangna gari du khongjel yangna nungsit ki mang thana thorakli kadai dano mana thoriwa tungda tanarakliwa tayal hoi ahan wada khanglamde adubu kona thangda khanglei ichel gi naktani ngamlavadi mabu khamnawa makhoi humdu khongjel yangna thorei phanaka na honarawasu nongdairemwadi yumamagi thongalda thojin khre tayal pari lemba makhoi humna yausilakpadadi nongdairemwa sumang mayai chapchana gari khamlami chaglon katpa dubudi loisilamle mi manga mu tarak leirami ichana thongjin kanthokpa ngamdana nongdairembu khangyeng yengai kusum sana halamadi leiriba mioi manga taruk adusu makhoi mari adubu mitfam hongdana munne yengi tayalna hokrabu wari mate khara leiribadu sana jawwa nganthoi amadi thoiwa machab munne yengi makha tawda kari thokani khangningbana ngaurami tayal so matin yochinjai wari lirakpagi wavna mamaidu nanthokche mama mapa madi mapa bung sana jawbu yenglaga makha chathanava honarei tayalna aikoina pakhaluba pumba tayonakhe nongdairemna hana loinwa khanglame kalmangda linagi matagum toksinaba oirame aikoisu hanbadati khautak chai chawa thakpa phamba wari sanaba adubu ichengi mamana otpirakpa mong mato angakpa pokhe mahakna fataba tawromgani haibagi jingnaba pomba mangke khudak aduda numit aduda lai katpada yawbani haiba kurao ngoba pambigi machesu aikhoigi mitmangmaktada jantra sembiduna aikhoi marigi khwangda sibirakhe ahanbada aikhoi humdi jingnaba pukchakhe adubu nongdairembagi yam thajadaba mataw aduna aikhoi pungda leramba jingnaba pumba mangke harauna icham chamna loina wari sanaraga adum hale nganthoi tapna hangai matung tarakpadadi makha taba gari haina balaike natraga lepkhibra machanupadu mi funava chainava mi khatnava kidaba pakhangni mathamoida yekhiba midu lemna sungtha thadavani laman khumdana tokpa yaukhidri wathok fana thoawasu migi makok thugaiba makhai inawagi hakani khatnava chainava thengkhang kayada yaukhrabani aduna pakhachana hangjira isana chawbuna taya oidaba minamba ngangi aranba pautam sile haiduna nangi marupna khatnava chainavadi tawkhidabra tayaldu nokmi tawrei adu khumlei khanakhide pabu aisu kanna khamlambani soidana khatnava tarena wathok amuk thoklani adubu madumakti tawkhidra tumina leisinki ichangi maramgi mi khatnaravadi hena ichanda mingchet thirani khanbanara hanna phabu yengkide mioising aduda onsinaraga chinta pautana kide madugi matungda hapta amamu project work jinkhivana nongdairemwa aikhoiga wari sanaba punba tawkhide aikhoisu yetpirude adubu nongma aiga lembuga practical lab changkhiwa hobudagi lanchenbu hoina khudong chabudi lokhi numittu hove chenboi lakpoi sanathoi chanthoi nungsi amadi chan
practical lab tamna yam thuna lakche moigasu adum kaunava nupa amana ichan bu kautuna khamai ichan amtung ai ko ichan su mina kaura avanina hanna fat leithoga yengi sana thoina oi changamage nang falao ko kuina wari sanar le no ichan su leita dana lepugale as kitang thoro kai haiduino haido us yam thorobo kanu ta haigi tawbani kaino ko thalerano thoraga dum hairoba adum ko thalei do erede changki ge tawi nupa du su nang horre patagum haire ichan nongdai remba ge ta ngai le hore asi haigi tawbani mana chen ki ge tawi ai chale class nangaro ichal su practical lab hairab yengi aduga hudang thangatuna muksu pung yengi minute kunmuk hele changrura su ojana cheirani yaudabagi yaudava nongdai rembaga hapta muk pau faunu dabagi uningba poklatuna getlomda chenthorei adubu nongdai remwa get leivdi ude mangonda laknavagi loliwa khaladuna maikai khuding yengtuna lepchei sauningum lakum hanjilakke tawi khangaude henthoi chenwaga atai kana siyaudana lepsilei ichansu anidubu amuktang fat yengamaga leithoktuna chatki tawi lanchenbana amuktang ai kuichan ai ngasiri nangonda karimta hairo ichansu karimta haide tumina chatke tawrambadagi hanjilaga lepe anituna wanganglakpa ngaiduna lei lanchenvadu lanjatava amagum kiruk henthoida amu ichanda amu kadargi moongni tawrisi henthoi noksinaraga lanchenvagi nangalda khopangna set thai karino he hainadi yamna kithi kirum tawine mangde lepise atopa misunate nangna soikhre langkhre kitang haijabada adum ngakpi daw lere lanchenvana ikai hogine ichana ikai ba henthoi lanchenba karino haido hairoba ai mi masum ngairambane kana ngairamino ichan khomde henthoi na dak hekta magi mahut chelaga hajilai nongtai remba natra ma natradi ichan na ngaigadaba mi se pak leite aikhoina khangjabada ichan na nokfe tawjei lanchenba maya chiksinai adubu harau maithongdi uchinai henthoi na ado mabu lakpati ukide lambi de leire hairakpro ikhoiga leibu uraga amuklana lawdana lanchenbana oh aduni henthoi ivani chanam tawsira ichana mala edi haye ado leidi leramde oh adu ichan kari aise nangonda sengdokningba ma sum leiraba kari matangino nangda nangonda yetkiba singdo soikre ai atopa nupi ama koire ichan ngakna ha yam thajadana khangai haidokhi lanchenba sunoi henthoi na tawrise yam kuina koyodi yadamne ase namdana nupiduna phakre chana adudi yam phaye oh nanga sunoma sakhangno ai purake yai khangnage henthoi na fat haire lana di lawgadra ichan ai kaino mahage chana lawroye hayu kaidoge lanchen vasu khangdava saduna hangai kari wano engonda di haidri kaige nang nungai kiroina haidabane aina nungai roi tuidi kari ke nongdai rembagi apokpi mama kusumna ichan bu mamu oiba pamdie lanchen va ipa pakhana ichan bu phat yengi ichan su maithong khangmak maksilai henthoi na makha tare masi aina panghai haijin banate aigi imaga nongdai rembagi imaga se yamluna tinava mamana vine nongma makhoi ani na sanaba wari aisu tahubane numit aduda ima kusumna aibu mama oigani haiba uhai asisu tattana palame ichan nangbo madi nangi ima pabungbu ima kusumna nongma natraga nongmadi soidani ikaiba pirakpa yai mase aina haijinaba toksinaba nate nangbu ima kusumna pamjadaba mato hungang sangangdu tabda nungaitabadagi haibane ichan thajasi kadai thajaroisi kadai khanjanari ichan gi mataw aduda henthoi mobile authorei aduga video ama yenghalai kusuma mari thoinu mai onsinaduna coffee cup amamam painaduna ichan bu hunduna ngangnari henthoina thongnaw amadagi lona video adu nambagi maongni kusumna adu ada kemta khangde nupi machadu ichana pusilaba luhongani adubu thum picket ama thakpa loheloi neiba yaba neigani otkani suru khongthang khuding yengsingani ichana pasu ikhut chana warakani aigi makhada namsinduna thamgani mapa phawba kemta haiba ngamba nate ichana kaidau jaruni
ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯁꯤꯠ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯦꯁ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯄꯣꯠ ꯁꯦꯝ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯥꯛꯁꯦꯝꯒ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤꯒꯦ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯊꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯑꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕꯤ ꯅꯃꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯖꯧ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯨꯡꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯏꯆꯟ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯁꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯆꯥꯠ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯅ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯣꯟꯈꯠꯆꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ